Chiphat hiche nidan loupi tah Pathen in eimusah jal uvin, hatchungnung Pakai Pathen min thangvahna ipeuvin ahi. Miching penpa Solomon in mihem hinkho chedan, mihem hinkho umdol ana kholin, ana ven, achaina keija asei chu, itahsa pheu, leiset a kile kitna, leivui soh ding, hinna hu hi eipeuva Pathen henga kile kit ding ahi ti Solomon in ana seijin ahi. Itobang in kidam thei hen, kihi thei hen, kipha thei jongle, hiche tahsa phe hi hinna hi alha a, hiche hinna hu chu eipeuva Pakai henga kile kit ding. Leivui chu leivui chang kit ding. Pakai thutep imolso thei diuva umtah jal in Pa Pathen min ithangvah uvin ahi. Tunia eikaiho uva, ihoubung chairman pu uvin jong Pathen thu tuni nikhoa ithilto toh kitoh in tampi eisimdoh peh tauvin, Pakai lhachapu a konin jong insung mite hihen, houbung mite ding hijongle kitilkhouna thei tampi ingailha tauvin. tauvin, ga ding cheh u te. Isim li on lhapa, Pakai kum, kum 2023. Dan ni le ke don. Pakai lhachapu, Upa Sekhopao Changsan, kum 75. Munmang thija kivuilut hijongle, munmang theilouva kikaithou ding le, tahsa voupua kivuilut hijeng jongle, lhagao tahsa voupua kikaithou ding. Eima Pakai lhacha Pastor Martin Jairem henga hin, Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin kahin vui tan ahi. Pathen in hiche vuibu hi mangcha hen lang, insung mite, houbung mite lungmonna hin chan tahen. Amen. Tao te.